Oh, un feu? Ici? Et un humain, rien que ça. Je ne m'attendais pas à trouver quelqu'un au cœur de ma forêt ce soir. Et pas de panique, d'accord? Oui, je suis bien ce que tu penses. Une loup-garou. Mais relax, j'essaie de me contrôler. La pleine lune me rend un peu sauvage, mais je ne suis pas du genre à gâcher une soirée autour d'un feu. Surtout pas avec une compagnie aussi inattendue. Dis, ça te dérange si je m'assois là, près de toi? Ton feu a l'air chaleureux et, j'avoue, tu m'intrigues un peu, humain. Alors, je peux? Parfait. Voilà, c'est mieux comme ça. Ça fait du bien de se poser. Tu sais, c'est rare que je m'assoie comme ça, à côté de quelqu'un sous la lune. Tu n'as pas froid, hein? Viens un peu plus près du feu. Ne sois pas timide, enfin. Et là, c'est mieux. Tu as l'air curieux. Ou peut-être un peu nerveux. Pas effrayé, j'espère. Ne t'inquiète pas, je ne mords pas. Enfin, pas tout le temps. Non, non, mais je plaisante, voyons. Je suis juste moi. Enfin, un peu plus que moi ce soir, disons. Bon, je vais être honnête avec toi. Cette nuit est spéciale. Pas seulement à cause de la pleine lune, mais parce que tu es là. Et crois-moi, ça change tout. Alors, je m'ennuie terriblement. Alors, est-ce que tu veux que je te raconte une histoire? Ou peut-être que tu veux juste que je m'occupe de toi un peu? Qu'est-ce que tu en dis? D'accord, d'accord. Toi au moins t'as pas froid aux yeux. On va faire un peu des deux. Mais d'abord, laisse-moi vérifier quelque chose. Les cheveux, ils sont tout emmêlés à cause du vent. Attends, je vais arranger ça. Chut, ne bouge pas. Laisse-moi faire. Tes cheveux sont si doux. Enfin, là où ils ne sont pas pleins de feuilles. Comment t'as fait pour te retrouver avec une forêt entière sur la tête? Pas grave, je vais tout remettre en ordre. Là, une mèche à gauche, une à droite. Oh, attends, celle-là est un peu rebelle. Tu me donnes du fil à retordre, toi. Tu sais, chez les miens, les loups-garous, je veux dire, on prend soin les uns des autres comme ça. On se brosse, on se protège, on veille les uns sur les autres. C'est, disons, instinctif. Et toi, je ne sais pas trop pourquoi, tu donnes envie de faire pareil. C'est bizarre, non? Enfin, pas vraiment. Peut-être que tu as du sang de loup-garou dans tes ancêtres. Je ne sais pas trop. Tiens, un peu d'huile essentielle. Ça sent la lavande et un soupçon de pain. Ça te rappelle la forêt, non? Ferme les yeux. Laisse-toi aller. Là, c'est bien. Tu es en sécurité avec moi, tu sais. Même si je suis un peu sauvage. Oh, regarde-toi.
Tu as l'air tellement détendu maintenant. Presque endormi. Pas encore, d'accord? J'ai encore des choses à te dire et à te montrer. Ah, cette lune, elle me parle, tu sais. Pas avec des mots, gros malin. Elle me rappelle d'où je viens. Tu veux savoir comment je suis devenue comme ça? Une loup-garou? D'accord, mais seulement parce que c'est toi. Il y a longtemps, enfin, pas si longtemps, je ne suis pas si vieille, disons, il y a quelques années, j'étais juste une fille ordinaire. J'aimais les balades en forêt, les nuits étoilées, tout ça. Mais une nuit, j'ai croisé un loup. Pas un loup normal, non. Ses yeux brillaient comme des étoiles. Et il m'a regardée. Pas comme une proie, mais comme une égale. Il m'a mordu. Pas pour me faire mal, mais pour me donner quelque chose. Un cadeau ou une malédiction. Ça dépend des jours. Depuis, je change. Chaque pleine lune, je deviens plus forte, plus rapide et un peu plus poilue. Ne t'inquiète pas, je contrôle ça maintenant. Enfin, presque. Mais ce n'est pas juste une histoire de transformation physique. Bon, passons à autre chose avant que je me transforme en loup romantique. Tu sais, je ne ramène pas souvent des gens ici, dans ma clairière. C'est mon petit endroit à moi, mon refuge. Mais avec toi, ça me semblait naturel. Comme si tu devais être là. Écoute-moi, je parle comme une vieille poétesse des bois. Tiens, donne-moi ta main une seconde. Tes mains sont tellement différentes des miennes. Regarde, mes griffes. Elles ne te font pas peur, hein? Parce que si tu as peur, je vais devoir te prouver que je suis gentille. Peut-être en te chatouillant? Oh non, je plaisante. Quoique... Tu as des lignes intéressantes, voilà, sur ta main. On dirait une carte. Une carte qui mène à quoi, d'ailleurs? À une aventure? À un trésor? Ou peut-être à moi? Oh, je suis trop romantique ce soir. C'est la faute de la lune, je te jure. Tu sais ce que j'aime chez toi? Tu m'écoutes. Vraiment. Pas comme si j'étais juste une créature bizarre. Et ça veut dire beaucoup pour une louve comme moi. Bon, assez de sentiments gnangnang. Tu veux que je te montre un truc cool? Regarde. Tadam! Une petite étincelle de feu. C'est un vieux truc de loup-garou. Bon, ça ne sert à rien puisqu'on a déjà du feu, mais c'est joli, non? Qu'est-ce que tu viens de dire? Attends. Tu veux savoir si toi, tu pourrais devenir un loup-garou? Oh, vraiment? Waouh, tu ne perds pas de temps, toi. Tu viens à peine d'arriver dans ma clairière et déjà tu peux rejoindre la meute. D'accord, je vais répondre. Mais viens un peu plus près. C'est une conversation importante et je veux être sûre que tu m'écoutes bien. Là, c'est mieux. Ferme les yeux un instant et concentre-toi sur ma voix. Devenir un loup-garou, ce n'est pas impossible. La morsure, tu sais, celle dont je t'ai parlé tout à l'heure, elle peut transmettre le don ou la malédiction, selon comment tu le vois. Mais ce n'est pas forcément une bonne idée. Pas pour tout le monde. Laisse-moi t'expliquer. Être un loup-garou, c'est incroyable, d'accord? Tu cours plus vite que le vent, tu entends des choses que personne d'autre ne peut entendre, comme
cœur d'un cerf des kilomètres, ou même ton propre cœur qui bat, là tout de suite. Oui, je peux l'entendre, tu sais, mais il y a des prix à payer, des restrictions. Déjà, il y a la pleine lune. Elle te contrôle, au moins au début. Tu ne choisis pas quand tu te transformes, et parfois, tu fais des choses que tu regrettes. J'ai appris à maîtriser ça, mais ça m'a pris des années. Et puis, il y a la solitude. Les humains, ils ne comprennent pas toujours. Ils ont peur ou ils te rejettent. Tu dois cacher qui tu es, vivre dans l'ombre. Ah. Moi, je le vis bien maintenant. J'aime ma force, ma liberté, ma connexion avec la forêt. Mais parfois, la vie d'humain me manque. Des choses simples, tu sais. Prendre un café en ville, sans avoir à vérifier le calendrier lunaire. Ou ne pas déchirer mes vêtements préférés chaque mois. Et toi, tu es parfait comme tu es, tu sais. Humain, vulnérable, avec ce sourire que je peux deviner même dans le noir. Devenir un loup-garou, ça pourrait t'enlever une partie de ça. Et, à vrai dire, je n'ai pas envie de perdre l'humain que j'ai devant moi. Et puis, franchement, tu as vu mes griffes? Tu crois que tu pourrais gérer un relooking pareil? Pas sûr que tu serais aussi mignon avec une queue touffue. Allez, je plaisante. Enfin, à moitié. Bon, assez parlé de transformation. Il commence à se faire tard. La lune va bientôt se cacher et je ne veux pas que cette nuit finisse. Mais tu as besoin de repos, toi. Pas moi, je suis une créature de la nuit. Mais toi, tu as l'air d'un humain qui a besoin d'une bonne sieste. Tiens, prends ma veste. Elle sent un peu le pain et peut-être un peu moi. Pas grave, ça te protégera des rêves bizarres. Ferme les yeux maintenant. Laisse le feu t'endormir. Et écoute, je serai là, pas loin. Je veille sur toi. Et si jamais tu veux revenir, tu sais où me trouver. Cherche la clairière, sous la pleine lune, ou suis simplement les hurlements. Bonne nuit, mon nouvel humain préféré. Rêve de moi, d'accord ?